Пӗтӗм тӗнчери чӑвашсана! Кривля Илюшина чӑвашсенчен 100 ҫулхи юбилейпе Чувашская автономия салам! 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 Салам!